Judah Iskariot nih khan Bawi Jesuh kha a hnamh le mah a hnamhmi a sullam te kha zeidah a si hnga? Na ka chim kho hnga maw? Seh. Mah question te kha ṭha ngaimi si. Judah Iskariot nih Jesuh Khrih a hnamhmi kha phun hnih in zoh khawh a si. Kha a kiss mi te kha New Testament ṭhan ning in kan chim a si ahcun Khrihfa dirhmun sinak in pakhat le pakhat friendship kan sinak a langhternak a si. Kamkhat lei ah ahohmanh thleidannak a um lo. Kan i tluk dih timi langhternak le pakhat le pakhat Mirang holh in kan chim ahcun greeting kan timi khi mu. Nak khi a si. Cun kha a kiss mi te kha Bible ning tein kan chim a si ah khan cun Jesuh Khrih kha tlaih kha an duh cang. Tlaih an duh tikah khan ram ralkap pawl nih ahodah Jesuh Khrih setmat te hi a si timi hi an fiang lo, an thei lo. Cucaah cun Judah Iskariot nih a timi hna cu ka kiss mi minung kha tlaih nan duhmi minung cu a si lai timi hngalhternak ding caah khan khakha kha a kiss mi kha a si. Phundang kan chim si cun kha a kiss mi kha sweet kiss ti a si natein betray leirawinak in kiss mi a si. Le hi dirhmun he pehtlai in hin tlawmpal te sermon bantuk tein mu fianternak definition kau deuh in kan chim a si si ahcun minung kan nunnak ah problem i soiselnak timi hi ṭhen khawh lomi thil a si. Cucu kan theih bak kha a haumi a si. Vawleicung ah an timi cu mah le mah ai uar lomi, ai duh lomi hi 87% kan um ti a si. Cucaah cun a biapi ngaimi cu nangmah le keimah dirhmun zong kan i check a si ahcun mi na sawimi cu chim lo, nangmah le nangmah hmanh ai uarmi minung, ai duhmi minung na si maw timi kha van i check ta khi a haumi a si. Cucu a biapi ngaingai. Cucaah cun mifim hna nih an timi cu zeidah si kan ti si ahcun nangmah le nangmah ai uarmi, ai duhmi na si maw? Nangmah le nangmah zei ah ai rel lomi minung na si maw timi kha a si. Cucaah cun mah le mah zei ah ai relmi a simi, mah le mah ai cohlangmi a simi kha biapi tuk. Cu i cohlan khawhnak ding ahcun ultimate goal an timi, ultimate truth an timi kha hmuhfiang taktak kha a haumi a si. Cu dirhmun ah a dirmi ka si maw timi kha maw? Cu bantuk dirhmun ah a dirmi na si i nangmah le nangmah ai cohlanmi na si ahcun nangmah le nangmah ai cohlanmi if you accepted yourself, the world will accept you ti si. Nangmah le nangmah kha ai cohlanmi na si ahcun hi vawleipi nih hin an i cohlan ko lai. Dotu zong na ngei ko lai, sihmanhsehlaw nikhat hnu nikhat ultimate goal, ultimate truth timi kha na pemh i cu thil cungah na dir a si ahcun nangmah le nangmah kha trust nai tuah khawh cang. Cu tikah nangmah le nangmah nai zumh, nai duh a si ahcun hi vawlei zong nih khan an i duh, an i cohlanmi minung ah khan nai chuah ko lai timi kha a pakhatnak ah khin kan van theih a herh ngaingaimi a si. Le minung hi kanmah le kanmah ai duhmi kan si maw timi kha hawidang midang ṭhatlonak kan van soisel hna tikah khan kan i check ta lengmang kha a haumi a si i cu pinah kan van theih ṭhan ah a biapi tukmi cu hi vawleicung ah minung tampi nih an theih khawh tawn lomi, an ṭhen khawh tawn lomi cu soisel timi le chambaunak te kha remh duh in mi kha correction tuah timi te kha kan thleidang kho thiam tawn lo. Mi pakhatkhat cham, mi pakhatkhat tluknak ding caah soiselmi maw a si, mi pakhatkhat ṭhanchonak ding caah correction tuahmi, chambaunak chimrelmi maw a si timi te kha mah te kha ṭhenthiam le theihthiam kha a biapi tukmi si. Cucaah cun na innchungkhar ah nangmah hi ṭhangcho seh, hawi lo ve seh kan ti duh si ahcun kan correct a hau, na palhnak. Ṭhutdir na thiam lonak, biachim holhrel na thiam lonak cungah mi sinah hawi sinah tin ṭhu seh ti kan duhnak kha na chambaunak kha kan hmuhsak a hau. Mah cucu nangmah kha ṭumchuk duh ruangah soiselmi a si lo. Kha bantuk tete kha bia umkal ning dan, chambaunak in correction tuahmi le mi pakhat khat kha tlu seh ti bak in soiselmi bia kha mu. Kha bantuk te zong kha ai van dang ngai ngaimi kha a si. Cucaah cun mah le mah i zumh kha a biapi. Mah dirhmun i theihfiang kha a biapi taktakmi a si. A ruang cu zei ruangah ti si ahcun mah le mah i zumhnak nih confident an kan pek. Cu nih cun an kan push. Cu nih cun ralṭhatnak an kan pek. Cu nih cun hlawhtlinnak a donghnak ah khan an kan pek. I hlawhtlinnak kan timi zong hi a donghnak final a si lem lo. Failure kan timi zong hi fatal thihnak tiang a phaktermi a si lem lo. Sihmanhsehlaw cu bantuk vialte cu minung hi vawleicung kan nunnak ah caan reltu menmen lawng kha an rak si hna. I cucaah cun kan chim hmasa khan minung kan nunnak ah hlawhtlinnak he sunghnak he kan nunnak lamthluan journey ah hin kan ton cuahmah ko lai. Ṭhen khawh a si lo. Cu hna cu a donghnak zong an si hrimhrim lo. Kan nunnak ah hin caan reltu menmen an si timi kha van theih fiang kha a biapi. Cucu ka chim duhnak cu aho paoh kan dirhmun ah hin kan dirhmun ah hin ultimate goal, ultimate truth timi hi kan pemh maw? Cu dirhmun ah cun kan dir maw timi te kha a biapi tuk. Le kan chim tawn bantuk in khan Minung tampi nih cun kha bantuk dirhmun thei lo khan mi pakhatkhat nih zalong tein amah a dirhmun a pahrang sinak in maw chimrelnak an van neih tikah khan hnukpeih bantuk kha tuah kan hmang maw? Le kha bantuk kha vawleicung thil sining life kan fian lo ruangah khan si. Tahchunhnak ka lak si ahcun hi hika hin pangpar a um cu mu hi. Pangpar hi blue color, red color, white color tiin a um cu. Mah hihi anmah le pahrang cio a si. Pangpar cu cin a si tikah a ṭhang cu mu. Ṭhan ding in Pathian nih a tuahmi si cu. Cu tikah anmah le dirhmun pahrang cio in an ṭhang i khakha kha na pahrang sinak yellow color in par hlah ṭhang hlah ti awk a ṭha lo. Amah i ai neihmi a pahrang a dirhmun Pathian nih a pekmi a si. Cucaah cun kha bantuk tete kha hi vawleicung ah hin minung tampi nih cun minung kan sinak kan nature zong hi theithiam loin khan kha khan hnawhpeih a tuah hmangmi zong kha kan rak um tawn. I cucaah cun kha bantuk thil kal ning tete khi biapi ngai. I kha bantuk tete khan soiseltu kha an rak um. Thlak duh in khan. Le kha bantuk soiselnak an kan hi vawleicung ah kan luat kho lai maw tiah cun kan luat kho lai lo. It is a part of human life ti kha a si i maw? Thlen khawhmi thil kha a si lo. Khakha kha aho paoh nih kan tuar cio lai. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah hin kha bantuk dirhmun mi ṭumchuknak ding caah soisel a hmangmi dirhmun ah a dirmi ka si maw timi kha cu pakhat le pakhat kan dirhmun ṭha tein kan i check a hau. I cucaah cun atu na biahalnak chungah khan kan van luh a si ahcun Judah Iskariot nih Jesuh Khrih a kiss mi hi zeidah a sullam a si ti si ahcun hi vawleicung ah harsatnak maw retheihnak soiselnak a phunphun chung in khan ahohmanh kan luat kho lo timi kha a langhtermi a si. Jesuh Khrih nih van in hi vawlei ah a rak ṭum i ai tinhmi a purpose destination kan ti lai cu. Cu a tlamtlin khawhnak ding caah cun Judah nih khan Judas Iscariot nih khan Jesuh Khrih kha a rak kiss hrimhrim kha a haumi a si. Khakha kha rak kiss hlah seh law zeidah cang ti si ahcun biaknak minung hna nih kan zoh si ahcun Judas Iscariot kha kan huat ngai lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih ai tinhmi a purpose a tlamtlinnak ding caah lam a rak phahpiaktu, lam a rak sialpiaktu lam pakhat a si kan ti lai cu. Cucaah cun hi vawleicung kan nunnak ah kan hlawhtlin hlawhtlinmi minung kan sinak hnga ding caah hin dawnkhantu hi a rak um hrimhrim a hau. Soiseltu zong an rak um hrimhrim a hau. Mah khakha thachiatnak le hnohsohnak ah hmang loin aw mah hi kan hlawhtlinnak ding caah lam an kan rak honhpiaktu pei a si hi timi kap lei tu khan kan rak cuanh khawh kha a rak biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun atu kan chim bantuk khan Judah Iskariot nih Jesuh Khrih cu a van kiss tikah ram ralkap hna nih aw hi pa hi pei tlaih dingmi a si hi timi kha an i fiang i an tlaih i cross ah an thah. Cuticun a mission kha a complete a limmi kha kan hmuhmi a si. Hi cuve bantukin Judah Iscariot nih Jesuh Khrih a kiss mi bantuk khan, betray a tuahmi bantuk khan, kamkhat len kan chim sin soiseltu zatlaknak dingin khua a khang lai relmi kha hi vawlei cungah kan tampi lai. Kha bantuk minung kha Judah Iscariot nih Jesuh Khrih a kiss mi bantuk kha a rak si ve. Kha he khan ai lomi dirhmun a rak si. Cucaah cun kan nunnak ah kan i zoh dingmi cu hi vawlei cungah dohdaltu, soiseltu, zatlaknak dingin khua khang laireltu, kan nun lamthluan chungah kan hrial kho lai lo. Kan nun lamthluan chungah hin a um peng ko lai. Mah khakha kan theihfian bakmi a si. Cu ve bantukin kan theihfian hnga dingmi cu hihi kan sungh zatlaknak si loin thazaang laknak, kan hmailei kan i tinhmi destination, destiny phaknak ding caah hin hihi thazaang petu pei a si hi timi kha kan i fian a hau. Cu ve bantuk in kam khat lei ah kha bantuk i dohdaltu kha huat menmen ding an si lo. Mah hihi kan caah Pathian nih hlawhtlinnak ding caah a chiahmi minung a si timi kha kan theihfian hau. Jesuh Khrih a hlawhtlinnak ding caah Judah Iscariot kha a rak ummi a si cu mu. Cu ve bantuk in kan caah mah hihi Pathian nih a chiahmi a si timi kha kan theihthiam a hau. Cu khawh cun cu point chung zong kan theih dingmi pakhat cu Judah Iscariot dirhmun bantuk in mi zatlaknak ding caah bia a chim a holh relmi a dohdalmi kan si maw timi kha mah khakha kha kha point te zong ah khan mu minung pakhat cio nih kan dirhmun khi hi vawlei caan tawite kan nun chungah hin kan i check ding ah ṭha ngaingai. I hi vawlei ah cu bantuk life kar kan hlannak kan journey chungah khan kha bantuk thil sining problem he kan i ṭhen khawh lo zia, kan pawngkam ah kiss tu an rak um zia mu. Kha bantuk vialte kha zeidah a sullam a si timi kha hi vawleicung caan kan nun tawi caan tawite kan nun chungah kan pemh lo a si ahcun what is life timi zeidah nunnak a si timi hi kan pemh lo bia a si. Cucu kan pemh lo a si ahcun hi vawleicung kan nun chungah hin kan nun ram kha re a thei pengmi kan si lai. Cucu kan pemh a si ahcun kan pawngkam ah zei bantuk thlitu zong hrang seh, zei bantuk soiseltu zong um seh, kha pawl vialte kha zeidah life nunnak a chan a sullam a si ti kan theih taktak a si ahcun kha pawl kha fawi tein khan na tei kan tei khawh lai. Mah cucu nihin ni caan ah na ka van hal duhmi Jesuh Khrih kha Judah Iskariot nih zei ruangah dah a kiss, zeidah a sullam a si timi i a phi kan ti lai cu. Mah cucu khate kha a si ko. Mah cucu vawleicung caan tawite kan nun chungah hin aho paoh nih kan theih kha a biapi ngai. A ruang cu kha kan theihnak nih khan kan nunnak ah khan thadam deuh in khan lam an kan hruai khawhnak ding principle a si. Cucaah cun hiti hi kan i theih i kan theih i kan i nunpi khawh zong biapi. Cuti kan i nunpi khawh lawngah hi vawleicung hi Kawl holh kan chim sin kan yin san khawh lai, fawi tein kan yin san khawh lai timi kha ka van chim duhmi si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Sei zong bia kan halmi cungah ramthli ka leh khawh ka lawm ve. Kan i lawm a kan zohtu tuni kan bia kan ruahnak ah a ṭha nan ti sin ah tangka man ah thazaang rak kan pe ve u. Thank you.